ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mwancho murigereria bwen Soko TV na gokwandire na ndandonsi asore chinsa nisatochia bono botuko kurega sobo gatagatibu mu cyo Nairobi asense ya Kenya botuko no bwo 13 mutinyi no mutangani umwaka no wikirubere merongebere na isana ne mabuna tuachika gukoriera eira botuko bware ronto chiko twale nkwana ya bene no mwakili Steve Mogaka oyiboigo orumo jumbe wense mo ibunge West Mugirango kurwase county Nyamira tuchiko kwandra emeroberio yaene kiwe kurwaso boraibo ge siasa amagendro na boigo bokoreri bwaye go chiasa bananchi hase ege kakiria nyare koba gakoba bisikero orongo bagusine nse ya Kenya ngima egendete kuyorobera no kuyarigania gusio obobochori obo nene karibu sana mushimiwa. Hey, happy new year. Happy new year to you. Yore nada. Buyande. Soko muranga mache mwako tina yukende kino. Wikire na boko mukwano mugusi irinde nero muso ya singenjoge kakera biro tarache Soko. Biyamano aba usiba minto tigangiriri bageri ya bwango kwa niaba ya familia yane abantu ba West Mugirango kubatakira umwaka umuya na kubatebinga onyo mwaka nole tuaganyete umwaka uyu nditutagete gwanza gokora final touches. Umwaka uyu nyasaye tigayo iraso anyoira igona twara West Mugirango umwaka umuwe sana. No inyurete buna accident ili ya Jabera na accident ili ya bete igali konge Kerenyo una yabo ngurure tabantu bane ba West Mugirango tigangire one more opportunity kindaye Soko otebia baliba siretiwe n'abantu babo na poleni sana na poleni tena na kubakira mbiye mono mwato etelibaga kubaremia na kubasira injira tuabasirete nyasaye nababuire na irime tento bata mango mwishimo aturachi gusangase ke ka kirebosio kurende aseda ke kayamo na bogo totebinga kiasinga nchike ntoke ntote boniga na boro kiwa hamate mwanya toko baga kubwato kwa KCSE ba korere buya kurwa sorongura usine chinse mo chinse ya Kenya kurwa se nsemo yebunge yao ejine the best news imbwate after na koru mwaka nubururu the good news nelinga West Mugirango kiskuru chiite chiakoleta buya na endubuya nimbolete directors of education batoroserie a summary umwakulia ase amatemwaya asogete bono county engima ya Nyamira West Mugirango nero yatanganite ngakore ikina kolete bono kuimukia standard igoro ngatebanga twakoranire competing ne at the county level umwako ya matemwa ya sogete target ya ito no compete at the region Nyanza region na salia onsi ekerama summary onsi region yego cha gosoka ojonda ngiriga egekoera nagulire tayari bikuru thungu chigikira wakira nyasaye abari mubane abanafunzi pamoja na baibuli ngambuye mono
kwa sababu Mungu ametutendea. Mimi ndo mheshimiwa nimetento bata mange turachi gusanga kurwa senseme yo bakorerwa magendro ni chinsemo cha West Mugirango na bayigongo kunira tore siasa tomanyanga kimero ya siasa genda wancho murigeria hayegane gati ya rito gochi gusanga asemesa ya mayakuru ensoko chinsa isato asenchira yubweni day 2 ritkoria kabera soko risiba abana ba grade 10 abana ba kirendo cha sabange osobonge ndoche lero ba ikira abana karibu 200 igonto expected kifaka sinchiro skuru yeto ni gere skuru ya stream ikomi skuru ya sekondari ya Hema Chitago kurikyo mubaro monene bwa borkwa be grade ya 10. Nimekuja hapa kuangalia kazi ambayo inaendelea. Tuko na partners wetu kutoka US. Mugavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo gokoreta arase nyagitari ya Nyamira korotota bo bari bwabo sobogendrete. I've witnessed what is arguably one of the most violent, chaotic and controversial campaigns ahead of the Nikiombe kiabaigiriri bo bwene bwa mwanyabantu komochia ekiombe kyobochoria se ensi ya Uganda. Mwanjo murigeria karibu sana bona se amaya kuru ensoko chinsa isatu tugochaka na roboti rukubwatia mugavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo nigori tuko ria rero ainekia hetaro ya bene ase enyagitari ya kaunti yo ya Nyamira referral erikoro tota obo bari obogendrete bwabosa obo bogendete kokorekana ase enyagitari yo obo bari obo nigo bono borachi kokorekana ase enyagitari yo n'abanyagitari kurwa chinse cheisiko na nigo borachi kokorekana ase geka keiki emo ere obosio murikito Deborah Kerubo niga gotomanya soro turukubwatia buna omugavana nigaereire ase akaunti yo nigerache kubwatoka chibesa chilingi chimilion chimibere ase ogokonya budget ye ensemo yo erigocheko enekia amariogo nachikotoka ase nyagitari yo naboigo gokonya ase ensemo yo bwagachi. Omugavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ritkoria rero nigatarire nyagitari nene ya Nyamira irikorototo bo bari bwa bosabogendreta ase nyagitari yo obo bari obo nigo bogokorwa n'abarwaria kurwensa ya USA tinga kibono borwari obo buragendere gwika ritkoria ijuma nigo Nyaribo atebire buna kaunti ya Nyamira nigegotia komenta chimilioni chimibere ase budget eri okogora amarioga ase nyagitari yo. Samarieta na Amos Nyaribo mugavana wa Nyamira County. Yona cha korigereria iki abanyagitari tobwate collaboration abaromo kori Missouri in the United States of America wale ngita 31 na ndito karaishe timu ya 31 wagaendera koraba roire abandu babarirwe abandu babekire raini yona kina aja korega se yendrete ngakire na orega sinengiye genderota naende ndocha abantu bakira so bonge babangite ko baba kaichuma na baboririe onye mbago extend bachibaira ne bwango iga kiara abantu abana bangi baro bako prepared abasacho ni baito bagendera ko babwenya lakini asenje nambe nene we requesting them was just sooner than planned lakini yagazi wika Friday na batokora ya bakorire docha baru abweni wembare happy nande bare no kwegena na babweni. Omurai bwa barwari abwo kurwa Medical Mission Foundation USA nigagwakira oburai bwo mugavana Amos Nyaribo asoko bari bagaria bene iliyo kurwa bokoreri bwabo gutia sabamenyi bensemo ya Nyamira. Mimi ni mkaji wa US ingawa nimezaliwa Nandi County. Na mimi ndio team lead ya group ambayo imekuja kutoka Medical Mission Foundation kutoka Marekani. Na kwanza kabisa ningependa kuwashukuru governor na timu yake ambao wametualika kuja hapa, kwa sababu tungefanyia hii mahali pengine, nimetoka Nandi County, tungefanya Nandi County, lakini ile wheel haikuwa. Sasa tukana mahali kuna wheel. Yes. There is a wheel here. Na tumekuja na tumepata support na we've been able to help people that needed the help. That is what we do as Medical Missions Foundations. We go where the need is, and we found the need here. And of course, you see there's a lot of people
And even though we're not able to finish the task during this visit, I will be able to come back again to continue the work that we've started. In my opinion, I feel like we've been welcomed very well. This is a great county to come to, great people, and you have great leadership as well. And the hospital leadership has been fantastic. So we received wonderful care, wonderful and amazing entrance to the hospital the other day. Yes. So we are happy. Our team continues to work, and we'll try to do everything we can in order to help those that are in need. Yes. Now, there are times where we can't help everybody, right? But we'll come back and finish what we started. Abamenyi be kaunti ya Nyamira anene mono bali banyoro kugwenigwa nigo bagwakira obukoreri bwa abanyagitari abo ase bakira omugavana Nyalibo mbiya sokorenta bagwenya korwa chinse cheisiko biasano mungino na karentu kindo mucho Nairobi galia nga kirwesimi ngatebunga mangana gali ngatume gali bwangu wange kamnyoka ikaikyo mungino nekerenya gakorwe yakoretwe lakini ikapita ya karentu na ambulance ye county yeito akamnyoki ugaiga na bakoretwe gasingia ntwasine tuno mwana nyasa utoseniri ikorera ngo ba discharge dikurugai Deborah Kirubo, Ensoko TV. Wancho murigaria togosuka bosio hase bonorobotro kubatakana nechisemi nigo umbaro mokebu aborko be grade ge10 onyara ko bago kwenekiwa na boigo kera borko bagento goso ase chiskuru au ase county Nyamira abatendribe chiskuru kurwa ase bunge North Mugirango hamwe area West Mugirango bagukwana nabarikia mangana nigo baererenga nigo abaibori abange barentire aborko ase skuru batabwati chi school fees na boigo ase baruru kuboria gochia sabande abanyara ko babakwenekia gwikirania konyora hebirachi ko bakonya gwikirana ase chiskuru wesokia eri banyoro bokonyo muri kito Steven Nyariki agotomanya sinchiro gwikirana Mubaromoke nigo enekiwe ase aborokiwa bagoso grade 10 ase senior school sime county ya Nyamira ase ritukeriga ria Kabere ase taro ya Ensoko TV ase bunge ya North Mugirango ase skuru ya Magonge SDM Mixed skuru ya Kibabe Girls skuru ya St Francis Gekendo skuru ya Ikongi Girls amone nkinda nigabatene be skuru bereire mechando ya beiraro yo konyora abana ba grade 10 asikiri abakweranga nene mono aboroki wago sinyo ago chenje chi skuru chiri abarangeretiwe nonye ekere baborirwe njira yo wakane school fee abanafunzi ba grade 10 amaene nabotota bangatana kutera bangia kuna twa expected. We have received around 10 students, but then we expect to receive more students in the course of this week. Igato wapila survival una kerokenda be kunyare karanga no wate challenges TFE egente kenene ene wiki ya Kabere ya masomo yetam toko ba request moreta abana baino kiniege ntongere twarote keregetali gorombe abaiburi okoranga bare prepare buya bareta abana school nonya ujumi kera enkong toko batebinga ase the best investment bandu no koiro mwana school office bande babo mbabwati uniform bande babo mbabwati the necessary ibintu biri bitakire lindo mwana nya waswa boarding abandi abatagite ko bade scholars nandi still mbari ko nyara gwakana ina rero yatobereye challenge nene kero mwiburi agocha akanite chiri bubere lakini rende toko mwalao agenda anya kuri kichibesa nkenkenke elinde bae umwaka okwera onyoru wakani grade 10 and also the school fees is a big challenge. So many parents have come, have placed a transfer request, but some have gone through, but they are unable to bring their children to school. They lack the requirements. In the system, when you download the letter, it only shows the fee for boarders, which is 40,000 for school, secondary school. So they come and inquire about the school, give them the school is when they go and start preparing. It's a big challenge. Requesting about support your school, then Korea lakini Kovenkoro, Gene Asamaga, Chonere, Takire, and you're boosting, especially in rap, Savannah Bago science, Tokobori Abadista Goda Savatakonya, no Muchumbe, but to approve rap, to the modern facilities here up, Era Rumonero, lakini facility chirime,
There was up to date. Ase ebunge ya West Mogrango, ase skuru ya Nyakeminja, mone skuru ya Makairo, ebichane re yeyu, ase goikabono mubaromo ke konyorene kiwa boro kiwa, ase keriachi skuru bakweranga, igaboro kwa banki batare sokia, erioso ase skuru echo bene, chio chietwe ebitao bitatu bakonyara ko abakosomia. Approximately 100 students. The day was slow yesterday, we only received around 100 students. But this morning, I've seen quite a number of applicants, and we reckon about. If you strike whatever. But nevertheless, whatever to accommodate, na kuwaini college, batutigira abana, baende kuligiweza. So, whatever little wale wagonya wabwa tenkeigo. Asenzemo ya baibori bakwana nensoko nigo bereiro bokongu bwabeiro bwakane school fee igendo kiagere gotanga abana bange kobera isiko ndo chempia mbora bike lakini na minyoka na rigikire ndeiga kiagera bino bibi bani igitoko beka mwana so Steven Nyarikemure Ensoko TV county ya Nyamira. Tukore na se county ya Kisii bono mwancho murigeria maiga yesukuru ya Nyacheki township yego toka se ward ya Nyacheki nsemo yo bunge ya bobasi se county ya Kisii eyo ya nyarako bakego chaka hemyaka ibire ya itire kwene kya gokoria buya samate mwaka KCSE omwaka weta na konyore mini ya 5 na 3.5 na ibere nigo bono mutendrubwe skuru yo manyakaine buna Thomas Menga enekire una nigo no nyabarase chi skuru cha bantu bene nigo babwate emechande menge eyechibesa ase bono baruru kuboria guchia se serikali kwene kya buna nko bakonya bare asekiringa nigo bakwane kya kubwatoka chisemi guchia sabana nemo no pale batari kwenyara na bali chintakana muri kitopetu el machini agotomanya senchiro ebwikirano ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namba sifa ametenda mema huyu Yesu ndio maana mimi namba sifa Kurasa Magacho waikase nsemere togokagira eskuru ya sekondari ya Nyacheki township Utukime ya Bosingi ward ya Nyacheki bunge ya bobasi county ya Kisii nerike mini ya 5.3 na ibere Itaro yaito nigo twakwandire na mutendebwe skuru yo Thomas Menge asarere kumentekana kumubaro bwa barukiwa be grade ya 10 no nyababwato buremero bune skuru ya bantu nyene. Actually from yesterday as we opened we have actually trying to receive several number of runners. And actually we have received runners of senior schools approaching to 70, and actually the grade 10 runners who have much to report, they are around 50. As far as that, this school actually has moved from far and it's heading to far. What is there? We are actually urging our people, the surrounding community in Nyacheki area to come in and try to interact with us so that we make this community. Emechando yokoburwa ogosira wechibesa skuru yo egosira bana chintakana abo asamatemu aeta buya kuchechi university na kobodi serikali wesonne gatina kobasira na barubo boigo na chiskuru chabantu nyene. Most of the challenge to with us private schools actually in terms of finance chibesa chiko twara esidenene nduriko chatwa nyara bible nduru ikira bible bare ngaine una bono tisia actually I have been handling around 11 oven total oven whereby I was supporting them fully, and those runners have actually there were 5 girls and 6 boys, whereby those actually boys they managed to get P minus, and 3 girls of those number of 5 they managed to get P minus, and the 2 managed to get C plus, whereby I want to urge the government, if like could also we are like the same states of the land of we have, actually they need to compensate us in terms of giving us finance. We are acknowledging our government, wherever we are also even private schools, they consider ourselves most likely, as well as when we face actually the challenges of mostly like the finance states, whereby I mostly actually when in terms of trying to have some teachers who are being trained from the universities who are handling these runners,
they need also to compensate ourselves. Abaibuli nigo boigo baboriwe osomia bana babo na bwenguba ya ankyo. Ira abana chisukuru na chichire engubo ya itoboniga na chisemi na kiyima omwana mumutangani asobo Kristo na kiyima omwana nali aranyoro mwerekeo uri guchimutwe Nyasaye uri guranjira otokonyire una gusito seseniri matemu gagosoka buya abagusiba minto ira abana monse bisukuru na ende mutiga mangane byasale binge byasale binene ira abana sukuru. Urging our community once again, let us come together, let us build our society by engaging all having a collaboration of runners and teachers and parents to build our nation. Kuripotiria Ensoko TV kuroiga akaunti ya Kisii Chepethuel Machin. Maiga yo ogokoribu ya hasegireri ya kianda na konyola chipointe 42 na kwariga wa goso ase skuru ya Banyaroko ya Sironga niko bono morki wa Samarita na uminyatara kurwase ensemo ya Nyachoka kurwase wodi ya Bomwagamo ensemo ya North Mugirango ase county ya Nyamira esokire na gosaba konyi maiga yo kuborwa school fees morki goyo obwate umwibori oyomo ni garuru kuboria gochiase abarai kwene kebunango esoke bale na bali bonsi babwato moyo wancha komokonya goso ase gireri kya igi komi ase skuru ya Banyaroko ya Sironga na kogendereria maroraye sama tukaribusio Samarita nguru kuna uminyatara nguru wodi ya Bomwagamo wodi na tarike ko Bombo Central na magorobaka na ikaiga na chaka tumambi na ikaiga by saa 7 na kwa tamatemu grade 9 ngaika na nyota chipoints 47 na chabona ndange Sironga girls na mintondo ikwenyara na nindagira kanu muchando konyoa atata sirete 2019 na chanyare goko iyo batomo uwancha na sabangoni uni gavana yetu Amos Nyaribo na Josh Nyamuko na Saramongonye nyara gotigera masomo nenchera nyara gochiwa soma kana nje konyore kokonye family yetu ina sabile mongonye ambu kunero ngori twanyi tukarara ina sabile munyara gangara shopping arafu nefi nero kwende school na abantu bawadini ngora igo ngora yani asarira ina sabile mongonye nenje ngende school Bombo Central Nyachoka Ninto na mama voka mbwate tata sirete 2019 wana ninto ikwenyaro jusi genyo mbaya yete wana sengo yani alensete na saba mongonye na nyoto mwana egokorera otire na maguru ku Nyachoka nse bakagayo okora matemu obirika goeta gati na rugusaba Jerusa mamanye women lab ega fara yaito esene teito kwa mugeni biyongi umutumbe kakimokonyo mwana oyo elindaka koba atokonya abantu ekegorikia amantu manchomo rigeria no gosabogetonga maroki goyore ne amaro yo kwagendera se chisemi na chikonyora bokonyi bu kwegendereria tuguska busio sorboti ronde rukubwate kana neji seminar so gukorera igatie bamenyi kurwase bunge ya North Mugirango gutoka se county yo ya Nyamira niko bono baesokire na kugokera igitambukiro kyubwaga chigo University ya Nyamira hiyo ya chakire ase enseme yo agukwana ase ubwaga chobo bogendrete imekya abanyoru ase wodi itibo niko bono bamwakire mbya muno mujumbe bwenseme yo Mheshimiwa Josh Nyamoko na boigo eserikali nane gwetera se wizara chisemi aso kwimuke igitambukiro yo Chakiri University ya Senseme. Asa Marieta angoro kuna dorike ele singororo. Nonde niya bae university. Nane gotebyo monto minto koro kuna Josh Nyamoko. Tiganya samo sasa ni naenda molende ekiagara gaiga una letira university eje abana baito bare gochakobeke bago ebibago. Yesu ko basasa ni ari banze gokorega siga iga ya maboko wongera korumambia koruri tukoria tomorrow ega singwa ngoterega oyo bwata binyoni biaje una jembwate mesi ari simegete una bono na leta matoka igo nyanja tangoreti simiremo ya maboko Nyamoko oyo toretire asegetigia kya Bonyoro
kiabonyoruye yaitu twayeganyerera amatuka mange university yaiche lakini finally twanyorire tractor cha chironchi gendera temirimo tukuiranerie president yaitu ngambia mono oyo minto nyamukombi ya mono asegento gwatokoreire tutakwebe abanginana kimogo teba kanana sobera na itu tokageta somo esimingo ito esukuru ya torata ile university abana baitu bari kurange guchiare are lakini none transport ya dura ba guchero na ndo bono tokagete kiagera university kirangela no transport yo togotumia era abana baitu baite sukuru gaiga omwana na bakuruka o abegete gikoro togioka o chotara bakuikamega iga none renti guchikulikia serenti yakobera bono buno moragarore nona amache na kunyete getengerai bado naende twanyorire skuru ga mambingo ja katolega bono ri bagatware gojikoiba bono na batoka nyorega ega zabanginana ki manigo bono ri chosi nyamoko mataiga saga asirigo enda teme kugasa mono bijana bito na liba kai twa gojikoiba na itwe igatoje ma gutakara mambia tokare igasi no mugi Onde kwa sine jinsi vile tabatunda mange na jamana onia na jiko kwa tukete jinyike na jamana onia iko bono na kwa baba ngira ba minto moto bwade sie na ndo tata atwa ndamu na geze kiyitu umuntu ndo bwade ndamu akwelale but I don't know how to talk lakini na bongo kwa na anyway yes of course this year and I need all our children come. You are invited to this university. Wancho murigeria no mogokase abamenyi abo bensemeyo ya Kiabonyoru hitibo not Mugirange County ya Nyamira ntobata mange togochiko kwandra se chisemi karibu sana mheshimiwa Asinkwana hito ya bene tutaraso kumurikira manga sensemo ya West Mugirango omogokonora saba na inchi abaiga ase university yiga ya chira se county ya Nyamira ngima buna yo mo West Mugirango naboigo nya county ya Nyamira ngakiura kwandike tambokere yuko gachiko university safari ye university ya to stress sana kuna abanyamira ntegete kwa kangambye mono ase president yense ase eventually atokonya wansi university and university yige kwa gachwa na funds na company ya military yige goja gokoro with military precision ekenene nkelinga igotutagite abana baba admitted as a university yaito ya Nyamira tutaragenda wakachukura chebuna lichumbe ne tometenga abana buna bono ngoetia from chiskuru chiane kwanyoranga abane bakwenda bachiku gosoma Garissa nonyure tobuna abana baitetu Garissa kwanyora abana bandi bagosoma very far kurwa saba ibuli babo so story ye university ya Nyamira ejia Kolorone University ya Kisii ejene turning point nga Nyamira will never be the same again ono ntwe tokona ko grow egere na intutonyole the fruits of a industry ekorukwe university ya Nyamira. I want to congratulate a vice chancellor my friend Professor Gechi asoko focused because here to atebanga a president must come to call a review in February. Ekerago taragusi in February. And February is a very critical month as budget making. A budget cycle yewa sumuti new February. Igobo no baraibu na kurugusi tuwa pimetenga this is the most strategic time na ende to kubweke president yalia ekero tuligeretie budget yomo elio egochagweti ku June. Egere na intuto tapwe maximum ase ebintu biria bikobekwa ase budget egere bone kero tugocha
gukura the final lap. I am telling you, we got to go shake gusi with the development. Mbanya kuburia abantu ngabona muko na gutwakirerio for nothing. Tikatocha se engane yubono yese mikumurikira bono West Mugirango buna machama te munasogete na soka ya KJC ya KCC na sogete. Tu kwa roboti gari murikito Steven Nyarikia korra samurikire bunge ya North Mugirango ne bunge yago ya West Mugirango mubaromo ke bwabaruki babesokire. Ekerere kenga sabari muna bari bagote banga abange mbabwati school fees abange mbara inyoro bokonye. Ensemo ya West Mugirango ngakyo bangite meroberio yoko konya chisemia ne mona sabaruki bago transition for the first time which grade 10. Thank you. Ugoro jetindaro rekana no mbono bu nyore appointment ye ngakie ye TV iko kwa nyora butuko chinsa chia was very good. Ege kogera bono iga ebyasara byane ase chigwiki chibere chia elire nchiringa abana bane bakoleta matemwa ya sogete bakogenda grade 10 bairi ruchi skuru chirichi babwendera kobera ekogera computer ye na bayabe getabana anywhere. And I just want to thank abalimu balia ba identify our best students bakabe komukia egera tubanyorera mabaga in national schools na nde ontegete kwakiro mu CSET education mushimiwa Ogamba nga mbiyamono sana because the system weye aretete ase amabaga kurwe ministry yendo kiringi atokonyete konyaba alimu batoire chi stress amabaga ko ni guchisukuru. I just want to congratulate you mu CSEone nga koletege ndo giatoro beretie egasi because iga igorero mwana utagete kogenda skuru gete alike application e computer agalia ega update asu mwana yagwenda takogenda umwana akurigeria se computer liyo kaigo onyoranga obekirwe skuru elia sabete naenda atageta. That is why inche buna umuchumbo West Mugirango inde extremely proud ya matokea ya tuarosirie ase umwaka yo 2025 ege kogera investment tuakora asa abana baito, preparation na motivation tuakora asa abalimu baito igontegete gwakanga mbiyamona ase Nyasaye egekoera tumepata tulichopanda, tumevuna tulichopanda. Na asa abana bali bakogende both grade 10 tuarosirie program because mapema tu identify tenga tiga abana abo bagenda as much as possible chiskuru che constituency kerabako enda chiskuru che constituency ntobwate relationship na bali mu chi principal chiskuru echo tali Nyamira boys, tali Kebirigo, tali Jakeole, tali Sirunga, tali Gesiaga. You know, I have top schools tali Nyansabakwa, tali Rangenyo. I have top schools in my constituency, and therefore ntobwate relationship punga abana bakwenda grade 10 Bible babo may not have all the money. Na indibone babeta admitted at the best time ekerobono toikaransirete asoboga bibolia bwe chibasti basari na ende ontegete gwakera chi principal chiane ngambi yemono asogo admit abana ba West Mugirango. On my word egere wiki yegocha ngo process tole our bursary support which ya sabana abo abana mbaro toete full scholarship bana chintakana abana mbare of single parents na baro tubwate special program yabo abana mbaro toko edos baba ibuli ba benyarete. But we said kero mwana wo apply for bursary in West Mugirango constituency igako ewe bursary depending on assessment ye committee ye bursary nga kiesa ine osenga kiabwatu koganikongana totara swase ngana yo mweri ase chisemire nditoske busyo mwiburi nare gari uratake komanyanga umuroberio igabwe chibasari una kwa mention turarokana muono kwa bere behind the scenes ko roberio buna chibasari chigotoka naro iriro mwaro kiwe skuru otabwate kende naro tagete komanyanga e process nga ye ikire ka wa apply anyore chibasari chisofanga yo muroberio kire abana ba grade 10 igotuba igorete ba sabe chibesa mpaka tariki 15 ya igo egekora ntoroche nga mwana ukogende skuru utabwati besa
anga tayari ubekire application yaye gocha se office ya CDF ya West Mugirango iri town iguru. Bono igana endo mwaka uyo igotuwa begete chi center chiokorosia chi bursary application tali ali town yobuka headquarters kere office ye chief igona beka staff ba CDF babere to bagokonya abananchi una bago download ya form iri kuri ase computer bakonya guichoria kibarali obisiye chifu ba chibo bakira umuuli staff abo bareta chifomu ekyo gocha office ya CDF na chigendereta kwa processed ekitugo cha release chibesa wiki gocha and therefore tariki 16 nchiraika mwana ndi bwensi uwanetie go support una CDF ya West Mugirango okogenda grade 10 kurancha yirira na onye umwana uyota kire ko report ya skuru yese gotoka nere ase constituency yane ya West Mugirango genda tebi umwalimu ngumujumbe gateba umwana arasoa tumanya koranga kitugo akana kibesi cyo thereafter onye ne skuru cyare nayo muibuli digikibesa kiko so yumwana yeskuru onyora admission number egeruma yotoletera request ya bursary support kibesa njiro chisaine to support abana baitu ne bursary tigato ko rega sense moye chisembi to skebosyo in terms of infrastructure se bunge yawe ya West Mugirango mo boro no bonne bwa baroki wa osoira sense mtotebe grade 10 amagacha berega ko gendra nabo kwa abandi bagenda te chisembi in terms of infrastructure se chiskuru chiago ngaki emirobiri kire so far infrastructure ye chiskuru chiane igonda compete ne chisaneme chimuko na kuoro kikurumuranga but in 3 years abaiboli na abana na balimu mbaisa nigetenga objective iri na atebetenga bana baitumba gosomera ase amaomoime ase amakuruma ye floor bali mubane I said nanje no mwana bu mwalimu bali mubane mbago somelia abana in an environment very unkind, very brutal, very harsh and a program itwa stay yoko transform chi ebirasi byeito okubeka floors cheita tiles a program yinegenderete and bono this coming year nkonye irande to an even other level egekogera na rosie ebirasi bikomeka na bikire chitile insa chi desk abana bagosomera kero kogenda igokorora two different worlds so this particular year in addition nebirasi biringendereta komenta igonkobeka bono new lockers for every child ukiru mwana ko ikaranza ne loka ya gosieka kubeka ibintu byaye ejinere program ngokorero mwaka oyo kworokia abantu nga niambie story ngine umwalimu niambie story ngine raso umwana agosomera umwana uri niambie story ngine etayeli ikaranzite elokenya I mean surely this is heaven on earth tigatoske bosio na kirobono togo so sense media ire very critical ya magendro negatichi project chirigwa chakirase bose chigendra ta sense moye bunge ya gwasengencho ntete to korere chiseme asengencho twasoira sense moye development no mo director na kirako beka sembe ochibichanchire na rorira sense moye West Mugirango chi chinyomba chubo menyo chiaborki wa KMTC in terms of chibicha cha 3D Tote yange project what does it entail na ndengerenga kibwate ko konya mu West Mugirango no muntu Nyamira se at large aga KMTC ka Nyamira kale in West Mugirango constituency igokororanga ikale retarded kale rosti kwa gantaga keigo to korachi unity isatu chioka and therefore a reason ye mo yagerete is because of lack of space na accommodation ya bana ba KMTC bagosoma se college no manyete Nyamira we have been extremely challenged no nye nestima chia ansa kuira ni wa moisonde we have been extremely challenged no roche management ye county na ya beire for all them 10 or 15 years now we have had challenges that is why ne tuma nga bana ba ne bagosoma KMTC
igo bagochigutwara oboraro buno obworoche ase screen yao aba 580 students tayari narosirie togwansira target ya college area igere more than 3000 students igekero na kolireke igante betie investors nga ntogotigera serikali yagache chinyumba yoka. In any case, obulimo bwa KMTC noboke, and I'm therefore challenging na inche investors ase mugwena tokobeka bono chi flat na nechi nyumba nechi hostel na ase Nyamira KMTC egekogera bono ngoja go expand tole tokole chikosi chionse pichira available as a medical practice. And in addition, ningendrete kusukuma konyora a faculty or a college of health sciences, a faculty of medicine, koba housed in around Nyamira Hospital, egere to complement ya bana baitu bagosoma KMTC by medical doctors y'abanyagitari na barabu support as chinyagitari ekaroba bago train na koba supervised. So EYO is one of the projects mbwate in addition to a year will cost 220 million shillings. Ngwakiru mheshimiwa president Ngambi Yamono egekogera twanyolire chi president inye before KMTC is not a project ya Nyamira ya yesterday. Twarore chi president inye before ine president ya gatano nero yatinendiye bintu biriyoroche gali. In addition nimbwata 1.9 billion shillings chinyomba na chiro chigwa gachwa Sironga, which is 10 minutes away from Muga. So combined with this housing problem yabe resolved in Nyamira igonga nonye n'abantu baliko nyabako ibakibesye Nyamira bakuri kubali umusara Nyamira bagenda go spend da komenya kibesa cyaba Nyamira bagenda go rent na komenya Busungu wose other towns. Iyo story kwishe egekogera starting January next year we have enough houses in Nyamira town. Let everybody come and stay within Nyamira. Thank you so much wakili naboigo nuko sababu tenge mirobiriga ne chikogendra college wase chi hostel icho mwancho murigara ra wembe onchi chikoikira na gokonya abaworoki batogato rwase gisemi wona isemi ne very critical to kuru gisemi utara kwana igoro ye international comprehensive school ikuru kwa Nyamira comprehensive school ndobwate bijam sorry twanyara ko batokujeba na botoranye kwandene raki nunye kwanire because look ekera abali bagosomia ase KMTC bagosomia ase university igonta gete bayichene chi family chi abororo abana babo na baro basomera ororo, and that is why twigekire a modern international comprehensive school iri Nyamira chicha chiayo no cyo chirore ego chikos cover solution ya okosomia bana at foundational level na ende ego chakoba fully automated ibwata chi projector togotoma ebinte buna chi TV sukuru ende yons within my constituency itara nyora infrastructure itara tuare laboratory umwalimu oboga gucha school weye osomia o project gochie ese ekerasi abana bale egere ICT etokonye kubeka every learner at the level of international learning standards. Igo ayonsi na roto kora ase chisemi egero no tinga otobwate chisemi end to end from foundational level pake university ya ansire kiabonyoru and therefore Nyamira tuko sorted. Nyamira bako goba igo ya sana tuko sorted. Bia mono wakili asoko beke meroberi ya asensemo ye chisemi na bigo tikabono tunyako batoko skabosyo to kero twarenge na ega ngaki ya magega ntu akwandrete nsemo ye chipari chaba menyi kurwase wo constituency ya bari koma na sana ngaki mujumbe ri jumba tarabeka chipari cha tarabeka echi na baka tware ko bango murobero iga egati abo mbari bare kubori amabori iga nga nsemo ye chipara inchiribuya na ndemo na kurwase nsemo yabo gichora na rege gote betenge nsemo yabo gichora se West Mugirango kwa bae biro maiga sama gandro tima itibose kinike maina se kenchago te banga parate yonse meyo ebwa ere tamact asense meyo na boga gote banga nsemo yechi basari turaba inyora buya fans go cia chaba abana bari batari kwenyara agote banga tokobori nga kemero beriera ne mono yechi para nsemo yabo gichora mbabu ati para wone nsemo ya West Mugirango ngima
How far? 3 years later. Chipara 3 years later. Kerona alinga I hope na tebetia West Mugirango nga chipara chia West wa for 2 financial years. Ekero tu abwato mu engineer ubwatira nete no mujumbo rusirio baare kuiba chivestie chipara using bogus contractors chikatel chialinge galia baare kuira instead bakubeka even maram on the road baire kibuse go samaraba. I am sure nga aba West Mugirango na ende rina bana abatebeti nga mo kira piga kelele nekero mo piga kelele umujumbe ikona linchiete na incha president Koboli nga biashara ke bitwa gukora. I want to give good news nga good news ne linga president na tokonya tuga drive away abanta ubarenga gukora obonkondi askipara cheito bono igongote banga Gwansra Bosamaru ward chipara chiabo are completely sorted. Yeah. Igo ndebe tenga genda sirongo tira guchige siaga tira guchia enda bondeni ogende mpaka nyachokochoko. Their roads are sorted. Bono next ngokora tole chipara in township ward ipara nero very critical ekurwa stage kogenda mabudu mpaka yanchole ipara nere in Bogichora ward ekurwa sironga yatirimboka mpaka Bunyunyu ipara nere Rio Nyangi ekurwa Bunyunyu yatira guchi Rio Nyangi yachiko connect with Kisii County in Bogichora ward. I want to confirm in the month of February chipale chingi nkorosi guchire and I'm still positive in the month of February ipale lientanga ni yerami after 30 years ipale kurubu magombo paka bondeni yato ikikibirigo market ngutanga aswere na kera ekero chivestigo cha kubikworo in the supplementary budget ya February. So amangane chipara I want to apologize nga chikatel nchiata wale te chipale chio ase chi budget ibere bategeti advantage nga on opposition nga nabuba kare serikali ntuwa basoki bono kurugororo bono chipara nkubwena chire. I just want to ask for abantu bane babe patient for 3 months choka kero toko genda Easter tuburanie nga elizwalirie para na endendere West Mugirango ndiri guchikobo because I'm sure all is well that ends well. Bemono lakini tiga tura nyarko batoko so sense me ngorengi kwa nyarko bagukure ni byase ngencho na bange babete bakuboringa para tumete umwana nchago takarote biko manya kegere tetarari mwase ngenjera na tetarora magendra korekanete na kandi tenganji tingo blame omuntu igo nagenda te head on umu engineer egekogera inche mujumbe tinso meti buna chipara chikoroswa yasale bitinjo inche gasi yari nuko beka chibese na bekire chibese oro iyene finance budget ya gatatu budget ibere chikajia ya gatatu nero na seire meremo na ende abantu mbaroche the quality of roads tokokora na ende ndeke twakero mu engineer ito regional director engineer Walter Nyariki asante sana na asante tena no mu engineer wa constituency Kotieno taliko gumuntu oyo momonte bali mu wetenga nimetoa shukrani egekoera ba tegereire amangana abantu bagoteba ayo injebuno mujumbe na representing gochiase the roads engineers, and the roads engineers are on top of things. I am telling you onye toli gotara West Mugirango ayebono tumaitie asugwera takobera umurigito Steven Nyariki Mbunde na boigo na Vincent Mondanko patebi tore bakore taro ya bene asengenjo na buga gutuwakilisha media ya Nyamira rinde ayo mujumba ganda tukwa na kurugaiga tumanyanga nko hakikisha toningi kira se ground ase faida yo omwa ananchi tikatura nyarako batogo skabose bona tunyako batogo kwanda asengenjo this touches the national administration kero kwa nsemo ya security and social cohesion asensemo ibunge ya West Mugirango oburendi na boigo bakorera bwa national administration ngakiboganda oburendi ntuakoleta big improvement na sekerera ntuatware security committee, and for the first time
ntwariete esuguku nonye njare ngo nkorera tware yarenge etabugati a lot of reported crimes, except a few pockets buna gali sironga na busose, a few pockets gali mosobeti, at least ye chiro ya Kibirigo town ya Nyamira te report any major crimes. Na sekerera abantu nkababo my security team nkababoli nga timanye tuko sina buba very efficient in containing that situation. Gose nesa uliaba na inchi bata akanu bonus era what was causing a lot of criminal activities, nesa uli bonus yaga akaniruwe nyinge, criminals ba target bali babugata chibese chie bonus, gose ba target yaba na biashara bali ba kolere biashara bya gutumia chibese chie T bonus. So igo nkabatelinga ntagete kora asoma statistics to biya manye gose na buba kolere ga siengiya gose actually criminals batacha because bonus njale ngo yale. Yeah, but I just want to thank a security team, particularly abantu baito ba nyumba 10, aba assistant chief na chiefs baito na batuleti, na wananchi asokuru information whenever tuanyolire a security challenge. Igo this year December ntuakolete better than ye miaka ende kurunyuma, nonya na tu punishment ya makweli ye chipara. Kinda wa security nyanchere mentenga one of the security items to buate na electricity. Electricity emechie menge as a constituency igona nyole tabuati stima. Nyasaye nancha asobo amatene serikali mbekere chivese chisa ine chigokora electricity connectivity almost 60% ya constituency. Mtua ansa buya last year lakini procurement rules gose chi njera serikali yekogole bintu byaye ama chikaka chencha ekagera bikarate nena baunchuro ligochia se a computer based procurement system ejiye kagera tokanyoliwa gukora emirimo elitua pimete. By the way na wate targeting by esukwe twaliete majority y'abantu bane bali supposed to go estima. So igontegete kobolia abantu bane for the last time oyo tarasa estima oyo tara apply estima koranche ansa egekogera contractors once pinkoira na barumuti nyokabere on the ground kubekera kiro muntu uriyo sabire estima. So ugontagete to assist your security question yelwateba tutware kirasa bugate uburabu egere nonye nyachieni ekera kurobereria abantu baito amangana mabe nyachieni na light mbali kogenda am living forces of darkness, and that is why ntagete gutwara seito tuare security nyanchere nga lero pura bwase lighting lero ebagusi leadership ntuagenda ko engage umu minister we chisima we chitaya o energy umweshimiwa Opiyo Wandayi. One of the reasons tuagenda nelinga nga kitonyolire as a program ye chistima no nkurusi that assurance ngabono iga emeteri ya kwa mete na ende nkororole yende ya answer ko delivered gucinya igesa mata ali answer ko delivered abantu bane bagese neno abantu bane banyabumite abantu bane banyachururu abantu bane ba mongolisi gucirugurugalia umubiro ni maete nonte betinga rugurugali busamuru sobo ngakiyogoro komondo uliyole kulera kurwege thanga kumwari komoruka ulia igalia busamarurugoro naro we are resuming in February igokiro muntu tiga akore kwiranda. Another good news nelinga abana bana banyayigasa imbwate a technical institute alinyayigasa konyi taransa ko kolegasi tuatagete koleya
automotive training, automotive engineering. Eko geroboro libwa bali banyaga chitekero balingo eba begetaga transformer wogo charge simiyoka. Yet a technical institute itagete go bundisa abana chimashini chinene itagete 3 phase. The good news nelia nga twasugumire chibese chiri twarenga go daiwa chibeke 3 phase korusu guchiro in the month of February naro nkonyora tule 3 phase transformer as a technical training institute liya ito abana bane bakwenda gusoma engineering iyo equipment iliye rwete Japan, equipment iliye rwete China wono na verebo koba utilized gusomia abana baito igo security yaito manyana aye omugirango security gwanza naye tigakobeka abantu tamanyeti around you nabo bagwanza gukura. Please let us be careful about ourselves to many company yaito nere egere to make sure na tora accountable to each other na bantu tomanyate ya matayemo nimete nimbwata mabori ngabere gaiga tutarayigorera chisimi gaiga abancho barigere banyara ko babagusangana ya masemo enamba ito mo director to konya gukobekera screen ya 0788 alafu 6666 omweri oye obeke 3 osange na intugega naro rata ke koboria sengencho in terms of yogo empower abana inchi bago ba West Mugirango economically naro rata benga chichiro serikali ya county nere bwato koboka soko agacha batwaro rumura ibwense ga kogenda chinsemo au orira yo serikali nego konya kwagacha egatie chichiro bunayo umujumbe West Mugirango in terms of economy nakiwa boostia abantu bagasoko ba chichiro na bego ko ba empower bagendere chichiro kia West Mugirango ntonyolire guchirosia because serikali youru nja chitega tuchongeri ngango twagachira bali chiro ekurukumiruka miruka nere international market tubwate ntangani nonye no musani monyonjo atere togotera kuri kwayengekera kurukurwalia gucha miruka ya amaguru na magendi miruka market tuwa eteri tuwe free ntwagachirie chiro isaine ibiasara bya Nyamira na the biggest market in that region ibwatete county go say 10 bono umutinyu February ekero mu president yago uchanjira na bana motebetinga bono onye tori gocha ne advertisement ya contractor igwanse chiro ya miruka injetingo enda go address bantu bane. I want to confirm nge chiro ya miruka twanyisugumire ngwansere before Easter. Chiro ya Nyamaya ngwansere before Easter. Chire ya Nyamira ya tosumbuire ya ni town tomisete nero gutogo suguma nero ebekwe through the tendering program egeko erantua nyora problem ya beto neringa aba contract ba chiete kotini bagatenenia okoena na chisabuni go se chitenda chie chichirecho igo tugukuna mangana ye chichiro na boko nyoranga na into twabwena ire aba na biashara moko enda chichiro chienya bite Nyamaya mwage na miruka na asabira mabira lakini tigatusugu momo president yoyo na serikali yaye nindo chenga nale kebebo kerago to ile sabali ya Singapore must start from miruka it must start from West Mugirango kwa lebi ntontere ntiga ali my friend na romesho mbono ase sabali yubono tigatonyara ko batogo bori di bori yo mwere gagende to so ense medio tanje tirimeto twanchi lakini ukatokune siasa nkego lakini ndo tutaraso sense mega ya siasa ensemo ye chigosori mede social cohesion yengo takere gento ke koreta bana inchi amo ke konya basaikia bakibizi buna ruse yange ntambega West Mugirango ntrarago begetemero berio mo no yogo konya chigosori ose netararo kana ina limelight netararo kana mutindi ko barangeria tigatutebeiga a function ye chisibot igo yarenge initially a function y'abachumbe ya bwate budget ya bwate paka chibese tuwabegete chisaine abana bagwa ku mupire mbombo yani to develop talent aba governor baga deciding a function yeyo teri y'abachumbe
bagasanira nga tutige na ende tari pesa chiavo tu alikokorera bagateba nga tiga tutige okora chi sport yecho egere bakore njina na kora sport chiko koru na county tukatigarende chibese chitia bigre budget ya CDF yo promote sports tukachira sa masomo na chie chibono tugutumika kwa abana chibasari, which is a very wrong thing. Egeko era etamu ya itetara era onye muta tobe ya ngano nye CDF bakabane bangetenga batakiti ko igwege tokikuru CDF eise go survive igalia ngobeka tole onye sports batatageti intuwe tutagete ase budget tobeka masomo chibese chia masomo akorukwa PE akorukwa physical education. Physical education masomo tariko era tuli kokota na bogo kora physical education ekerure sukuru na bogo kora physical education ekeruka rumugaka gusomo nginuka lesiko, so that way no mwakiri nde togo engineer lichiko tobate binga nduri kokora sports eye physical education tokora egere toira lichibese chiri galia chitokonyera abasayi baito, and that is why mbwate that constraint, and because of that nkaroralende saurinta tagetiko kolege nto gie county igona decide go partner na ba MCA bane egere barosie a tournament yeyo, and I want to congratulate MCA Obunyamatuta ward oyo ba the first one kokora those sports na watu abwaterana na injenga musuguma ngamotebinga it doesn't matter egekombe ne kiao lakini inje buno sportsman I have achieved the into kilina tagete kokora asugo promote abana bane bakole those sports. So this coming year encourage chibes chiana na inje savings chiane ngokora a tournament yo inchibono ya no monyene, but I will also encourage chi MCA cheito chibeke budget ya sports as chiward chiabo egeko ere function yeji igere devolved inche as a school chirochio nkuchiro selinde sports equipment and sports facilities uise kogenda as a school ye Kenyoro as nyasa nkonye tembwate a coach international ya basketball igon teregetororo e basketball court egocha kurusia abana ne West Mugrango bagende gwaka Jordan Cup in United States of America, and I'm very determined na nkoro sinde basketball team and squad mugocha korora ikugira muri abantu in all other sports. And go promote tole chiskuru through support yet uniform ekera abana bago participate in job, spend my own resources will support ya abana bagenda sports. And I want to announce here as a music festival, for instance, last year igona irete chiskuru kichiakea ikomina isano in Meru where we were doing the national music festival. And as abajumbe bonse piba bakorukwa bajumbe Kenya li jumbe liyoka no na liyarenge in Meru during those national music festival. I was there nga totally abana banego mpaka bakaba top winners, and I want to congratulate my Kebirego primary school. I tell you, no mwako yo ngoja utatuona. Thank you so much. Emero name yo beta sense me yokorende tutara so sense me yende ndi borio ndirega iga abagotebanga please borio mojumbe asenye njone sense me yamagendro tutara tambuka sense me yende nga transformer ya ogango sironga nkai ya chiete. I think igo ya rengor te yo asenye jakobori nkai ya chiete agotebanga ask our MP from ogango airo rasinga ncharanga wataka kuriombera kini kora mubori muhirana ryango to keroto agenda gakobori nge transformer ya ogango sironga yango anganero ototebia se ya chiete egere nchikuba konya kurusio, but tagarara chi transformer chiria tobwate nchibwate two problems. One, overload.
daya tigantebe asomuntu bweke gusionye tukare gokorabo tutige egekora into tugwita na let's take vumbi iga se Minister of Energy nga inkige kogera chi transformer tukubekeru ntugusi matuko makeiga chia bloire ya nkamanya konyoranga igo tosoeire ase Ministry of Energy nga gusi igo tokale gokora illegal connections yo gokora chitinga yo gokora ibintu no muliro using transformers chibwate capacity nini na endo already maximized ekero tuwa connectirie ebintu birito kokora welding gusamba chitirisa butuko to blow a transformer yege ko yate kubuguria a lot bigger than iliyebekeire and therefore naboto ngachire igo I'm hoping inga gusi go to ngachire igo lakini onye gekarebo yaya mbobe togokora because the moment yaye utaragura stima okoreta egento kia ukwabeka kwa muse estima gwanza gusambira chichuma ne mirango utuko kwa overload egento kia blow giabeka kiro umuntu asumusunte ngotogoserule I hope igotoka ngachire but more importantly to transformer igochire na chirochio asomotego olia procurement rules chiri chiachenchetie so transformer inde yonsi yarenge koba replaced konye ya sarekire yatakire koba replaced njare konyarekana asesaulirenda egochenchia gwechinchire chio ebintu bigogorwa na serikali but I'm promised nga umutienyi o February utaraera ebintu byonsi ngo swabire ande igona abolirie undubwenzi obwate a problem ye transformer kura nchobe ke report as office ya CDF egero mu manager antomere report yeyo tusukumane naba teneri babo ga Minister of Energy because I think also nari renero bodi guys the same ko romo chando karano bestima nara batanga abantu bari bayichorite konyora chifom chestima ya bombolita ro chechara chani akobonera ngaichi achiete mbanyora tichi post lakini ngwate abanga mo chando no rotogete ekwende emerobinegenete ya procurement tukobwata chisimi ko manyamanga igagentrete kurende tigatora so sense me yoko manyanga ki oborai bogentrete bwage siasa sense mo West Mugirango na Nyamira no rogongo rwa gusi ekiama kiago gya Jubilee ngakikiro beretie ahead of 2027 ndoranza merobelie yo merobelie yo gwanza siasa igotogoja kunyansa karo tualigire December mwaka uyu aende tigangebera lya bagusiba itoiga igotubwate the last budget ya serikali yeye egoetigwa in the month of June onye ngakinere twagwenerete gutwara ndoke egento kali umwana olio Didmas Barasa gotebe ngakinere twarenge gutwara table manners ekero turase egeikaranso gyogotebanga na into to HBS chistima to HBS chiepara torosoli university ye ebe a comprehensive university ebwate close to 4 billion shillings to tegeta kurwase ekwereye this eyetali ngaki ya drama eyetali ngaki yeryogi umugusiga goteba ingabintu mbyangora nsakasaka bikwanga amangana sakasaga onye mutagete to develop gusi tigatura keye sakasaga chikurango cha chire na ende chikurango genda chire yes that is why inchengo gotebinga siasa Kenya tiraza inche ne member parliament ya Jubilee inche igoncholire pamoja na abachumbe ba Jubilee 34 of us igongo tegete koko tebia on this television inga muntu tayo utuligiribu na umuchumbe o Jubilee kototebinga nkurigiare kirogo ni kiama ya Jubilee. There is not a single one. Yeah. And therefore nakingo koteberinga my friend ndora anza mangana asiasa and buno muwakili tikango tebiga a timetable nero IBC ekorwa egotebanga omuntu utagete kurigie kirugo kende gyons whether kuruo president bakobo MCA engakinero ogotebigunga onye kore independent candidate to hamalieta ogwikire itukogete onye gutagete kubugorie bendera ye kiamagete to tie kiamagete to hamalieta ayo gwikira itukogete atuko hapo ebile bintu bigo cha gokorwa around Easter
2027. Mheshimiwa. So this is what I'm saying. Chinua Achebe aligete igetabu. Please don't dance yourself lame before the dance begins. Umujumbe narora take kobo ya sengenja no mujumbe ujubili. Yes. This wari elimo in a sentence. Yes. Are you loyal to your party? Very loyal to my party, though the party leadership is not loyal to us. Three things. Igo tuagendete in Jubilee tukabikwa Azimio President Uhuru agototebinga umuntu ukuchikobe president no Uhuru amini Mbaba. So tukabikwa gusukuma Baba na tukamusukuma uyu robono ntuarenge achanere tuamo koletie gasi noembo na manye buno tuamo koletie gasi tagototegerera lakini rero no mungwana na maitengi yinsi yasa yarenge so tukagende laini iria ega tuachiete laini iria tukanyoranga we have actually been conned ya kende ngeyo tuariko kurubira garia serikali ya chire in another direction intwe abajumbe ba Jubilee otwe karansi tukatebanga ingi tuariko ligiriria gasi 2022 murane serikali munye bwata kuchimata yaya ikigusiye yego tebanga onye gento kiaburire nchira mate na yogo kirigeria nchira ruguru so konye serikali achire nchira ruguru so because development yense needs amasikani ya serikali of the day it forced us to kokoregasi with the government of Kenya of the day which we are doing mpaka bono egekora it is the right thing to do na engineer graduate yo former interior CS uriyo goto tebingo muntu gotebia togenda tokolega sine serikali ubuno buchoni yes which is very correct. I know mwakili narora take koboria sengencho the party that sponsored you so ase bunge ne bwate na policies chae political parties act ngote very we sana kiroko ba sponsored which ase ensemeria ye bunge na ndokoro kananga policies story was subscribe anymore responsibly na bo resign or find anything ngaki ayo mo Jubilee ora support idea ne policy bo se candidacy yo monto wiki amakere tiketari Jubilee liswali ya sana ekero chikura chiage tuwe 2022 bari bari ko lyobo president kero muntu nabwate manifesto nabwato korora kwaye arekone lyabantu egere bakiri manifesto chikura manifesto ya akiri tuwe chikura ni manifesto ya Kenya Kwanza iya itutu wabwate Azimio te timolero. And therefore, na ile yongo te buno umu wakili. Manifesto eyo ya chole tunaba Kenya. Iga kiruchikura ikaewe serikali. Iginere policy ye government yeyo. Ne policy ye government yeyo ne policy ye serikali ya Kenya. Na ende ekero ochori buno muchumbe. Ngerese naenda ba Kenya ubulimo bonde bogocha bwabekwa igento gekoro kwa serikali yokibwata amahiga atatu amahiga atatu ajine executive iteneneire na William Ruto mbunge iteneneire ne chief speaker na judiciary iteneneire na chief justice ijine serikali so inchebuno mujumbe igonde serikali the difference le linga gali bunge igotubalire nga mbaro bari minority na ende mbaro bara a majority otherwise we are all part of the government yes igabanda abantu baguna ko ni ebintu bitayoga iga nganje tindi serikali hiyo ni uongo wa mchana kabisa yes and that is why straightforward to your question a manifesto ya Kenya Kwanza nero ibwate serikali bono na ende policies chia na chigokorwa na endo se kuligirerie manifesto no nyene tu abwate na intwe kwere ya Azimio iko chia bwekaini twes bin tu atebete affordable housing chirosiwe twes bin tu atebete universal health coverage ya korwe twes bin tu atebete infrastructure chikorwe bono ababale liko na bwo kolegas na barabo bakore ibintu ebyo
ali asoruete, and that is why ngogote binga kende ngeyo na kolire kirima mincha ne patiane onye ni nkorete anga bandangiri bambulie maswali mbana kundangiria na sisa uli bamanyete nga nche ni manyete iraini yandetete na ende dalipati yandetete bungega na abantu ba West Mugirango Kuja tararo ngorwa gusi kenya ko batoko mange ante batirira so korra ende torwagu ayebuno mwakili Steve Mugaka rijumbe umujumbe West Mugirango obo tukobwara na bako confirm asomo gusi. Do you recognize the current leadership ya kiama ya Jubilee? The current leadership ye kiama ya Jubilee igongote abanga there is no comment egekogera mba kurura na koti left right and center paka bakaja gukorera se bakorerete nekera abantu bakorerete koti is a win lose situation. Those who won na bubale batirete kiamekyo at the moment, but yege nteke nenenkiringa kiameki nkera turangiria okorakura. Yes, igobutirilo bwe kiama mbolia bo expired because kiama ngegwerete every season kurangiria chikura chikorwe. Izo kombolia indi kiama ya Jubilee ya koleta chikura last ngomanya. That is why I just don't want to comment. Ekerutura ngiri kuchikura na ritura manyenga ingu werete kutenenera kiamekyo na mobo akurangira chikura igaba abantu mbamayetenga kure kurangirwa it will not be business as usual. Tugatuna nayo orongorwa gusi erinde kare tuko chikokorera umushimwa abange babere bagwesoke bagotebanga nturarangirwa semesa nturatebigwekega nturamanya gotena ntoigwete kuruchimbago inkige kogera ayeti kankuburia sengichinayo legaiga I don't want to use the word or against, but to subscribe as a omorai kurugusi oyo tagete gotena nekero kyobugusi kyoborai bwense kurugusi buya mono na ende ungwana tankugorere chai ekwate babuya iga otagete otenena ogutaka kiro mundu na bagutaka ngote batulenga wish if wishes were horses everybody would ride ekero umuntu uminto atenenire chikura alitora gambe kina kinekyo na kingo kaneringa bono iga ondeta yote neine kura kerugo kende gionsi mpaka esiso ni yaikire ya oyo tagete na tagete you know kero gwataka that is your own wish, everybody has their own whatever, lakini process nero yogo tenena the moment tubuate a candidate eteneine, that is when a discussion of that nature will come. Na ende ontagete kindega na inchen correct impression yeyo abantu mugocha mwa kari nga nyarebe tatageti nyareba atake nkiora ngero muntu tagete gutaka. Yeah, all I am saying, and I think this is what all of us balitogo colleagues ne serikali we are saying, bono iga serikali nere erobisi e season yoko tenena chikura ngoikere terai kabono tigago to distract kurgo colleagues ngazesa uliota gite genda tenena tumaye kugambe kina ga to kugamba kina gitara failwa. Yeah, we are completely I just don't understand where the problem is. I buno mujumbe ondenaro komonyerera goteringa yayo mwakiri nimbwate kirenga nebetarate nena lakini goteringa nimbwate kirenga. This is why I'm telling you nga umanyete no nyenje karona tebete nkuboli nde chikura ekaruko na gwetebyo karuko na gwetebya nabwo na gwetebya. My friend goikia amasakaraga alinga kwanyaterekire IBC nga rero kwa irwe a certificate nga gendo tirene kirogo is not a walk in the park. And that is why I am saying kero muntu ugotogo sabira nama ya and muntu tayo ura sabire umuntu mwaba mabe. Why? Yeah, and
from this station rero tigande bya bantu babindunga propaganda yemoko na goetinga umuntu naro utatagiti umuntu tatagite gotaka. It is a complete wrong picture. Tutarasoa se chisimiga tukabona nchi kibagote balibo ryo mwerio umuntu aratene nabona uirira masakarari IBC otenere kurogusi ayebu no mwakili Steve Mugaka no mwe full support umayete tagararaga bwa na igure umayete chikura is choices ekero umuntu atenenire chikura a decision is going to be about choices ngobatene ine komo yeah. All I'm saying inche gnomo wakili tinko samba kura yane. Yes, I will make a choice irresponsible at the time that choice is being made. Yes, ikiyo kanda conclude rinkiringa a candidate yero manyete for sure ikaretebe ni president ikaranste ekeko is the defending champion. Abande keroba achire turaba barenga ingumwe iguro tenenire tura anso mubaro, and that is the time uwanza korosia choices ngabono given this kiremes that is when to make a choice. I want to work at examination ga January asa se ogo chakira bono kuiwe birangere byabana inchi umwishimiwa tigatura chakiro yegatura gonga kyagoteba. Hello Ensoko TV. Karibu sana ngo tokosanganera. Ngana imo gitokuje cyamo cyanyamaya. Nyamaya ribo ryago ndiria so mwishimiwa wabo tukubara. Abona cyumbu bitako kabisa ari cyumba twagere kurenga kiriya ngo teba ne na umbi. Ndo amwanye besane ngakiyo. Ono ndiri sori ana ngo mubori boronge na kina iburu kwa muri bori kabere ko kabeza ari ne rimo cyumba. Ase korenga na murere abuna atatukuje pati ya Jubilee. Noko tewa igende gabuna omuske matiyanyi wanga na redebiti batirida noko tewa ngatamanye igende kya kabere igende ongerega tebirenga usediga tratigeri ya kabere otebirenga a direct question ga kunkwairanĩria ayere nataka kumanyanga igotuma etinga Mheshimiwa Matiang'i according to him aratanga tomete Mheshimiwa Matiang'i na egwa over deputy party leader we kiama kiago kya Jubilee na kana yo naende konye uyu ngoma konya konye Jimmy Angwenyi ule deputy party leader ujiga chitaka replace Jimmy Nuru Angwenyi buna simbale deputy party leader there is nothing so strange ugonde binga ngatimanyiti kintu kire in the public domain tikatore ngoenga kya gata bagelo Ensoko TV. Mara mabaya. Karibu sana. Ripoti yako ndiriri. Tata kura pongezo moyo mwajiri yoyo. Tata kura pongezo mwajiri yoyo. Ande moboli mwana nani mwata sasa wo ikide na magorokuru wese yabo nyorupa kasonga. Erenga kiara mokonye ngeneli nyamara mabaya kuruba kionye. Mbiamano uyo bori ikagwo higoro yo moroki wo rio taka gusaba obokonyi higari nto chuko kwandra ngane yo Hello Ensoko TV. Ensoko ngoto gosanganere na wego ribori yago ndiria so mwishimiwa so bwango oyo Geoffrey ndi kurunya ya ward na kuli chumbe na ki partner abo kwende matuka mangi kurumiruka endege talia ende uchinya keni paka ka promise ko vekerami wikirabone kana no kono no weteka tiri weteka no mu gasukule na abo tibiranga linde ko je pare yivoli ose mbose ona ri na kurunya maya na nerma bali rinare wekwenda ko chigekendo abo atiboli kendara to tabikose ngwerera imechando yechipara kino yako tabaka ngwariete ira ngomamantera tole asomotie nyo February ngomamantera tole ngwakande sabu ndolo gosemba mente kilometer chielami konye bangiteirie ria ya magombo timo etigose nacha ninchenyanyirwe lakini naendo maete nkobuni gunde nga mwakire serikali kuraga abwo no manyete igo tindate bakende lakini igo ninyugwete igo rijumbe ligwete gegati turabwate bire chio mwerio rinde kero togo chigokora. Hello Ensoko TV. Yes, Ensoko TV. Ngotogo sanganere ribori ya gasumo jumbe ndiri so wangu
tukuri nyamara ndoto ko mo chunga di swale ri moira akala nga epara ya kuri nyamaya anda go gari anda go tutri mbaka pake gari ma akala ngo be kare bakera bitara weka negro vire nyamaya ga township ga biri bakora mo chando norori moto kare biashara oyote koro mo parane chiparanchi bato mo chandra kinare go boringa chitayanchiro ro township chiparanchi yo igona naborie gente kyo gie chitaye birobwo mbigendere kulima igona tebugunga tobekere chitaya tutana gwakana atebugunga ebill ye county etara kana ye chipara ye chitaya 6 million shillings tuwena to gwakanemia 118,000 choka kero motienyi etuangete gwakana mono inde Kenya Power igeto butorerete chistime echo ta kobolirie togocha kobatebia nga togenda tuoyi chibese chikorwe county ase chire twakane Kenya Power kero ngocha guikabwo moimo kena ino tokore gasi ye kora ntokomenya iga tomenye umusunteime ebangero nkurutore. Hello Ensoko TV. Kurubo samaronga kiri eta na boy gori bori yaga somo jumbe ndiriye. Rikyo mo jumbe na mani kabisa. Lakini I wonder. Kali yori na alikuwa lilikura. Atuli kwa nyorane te skuru ndoka twakole ndiriye. Yani ga yete ega chit nchete kwisho ngori mwashimiwa ne. Giri mwache tamoga to promise minister wakanyi bandre ke mwache ko gamba ingise tara rest me kwese yo mwache ta none na bwateri borio estimatika to korere iga bune yo mwerio erine tonyore nkwana yago yo mwerio mwishimo to gukora. Hello Ensoko TV. Weriro mwerio werire byango to gusanga nere na boigori bori yaga so mwishimo yo se bungukwa yo nyengonde wango bo mwishimo iga pare korubunyo agende muri pe school etiri mbokeje stokoroka obe dispensary omayegere tukora byoka negende kandi kabere estima asa ubuna nere sego teyo na kiarengere tia sawa uyu gagwa senga chabe bo mweri akoboringa ngaki epara nera kwandira epara ina kwana kale mpaka buo nyangi ekero bagocha koro estimeria korua amini epara eri korukisie go chabonyunyu ntoma mantere echichinde chionsi chiro pako gango ninda wea na tebigwa nestima transformer nera abuo ebekeiro monto yo mobweka nero twarenga kugamba rero buna bagokora maximization abantu bose pibanyore estima no lientaira nelie pare korwe esteni yadrimboka gochi bondeka gochi getari tina tebe tenga nimbe kestima nkombe ker muraya and motuga kestima irami yani akitoko we irami ye toko beke irami neje korunyama ya gochi obwali moino naende nyasa gocha gutwanchira budget yetare tibwango tokonye echiro ya miruka kogenda gochi getari moino egenda gochikenimo ayonsi igagokorwa toise gokeye sagasaga egekorera bono yuko bachipara mwatene na mwamongora mugaso igoro ereta bwati manyinga keitata Oshimwa bono mbiyama nasoko sanga na intwe tika toko eri bageri gabono benkwana yago yo mweri ase omugusi na boigo omo west mogirango na boigo komo mwanya plan nere lyobwate going forward. Yeah. Biyama sana wanzira west mogirango tagete kubakira ngambiya mono ase opportunity mwangete gusavu asikirugiki twayaeteire mumanyete chi budget chintanganie ya finance bill 23 ya gwete finance bill 24 abasaye bagacha bagatuminyokie gatugutwa itaba raisi kokora ebintu buna anganakagirite lakini ya se budget ya 2025 alone ubwatira ni nebintu twakorre through CDF chiskuru chionsi kere ward kibekire tiles twasukire
chistimeki twakunire nkeigo naende bono tugucha ku resume na boko nyoranga twasukire tugucha gwansa kuigora chisukuru ebirasi byane narosi bya tiles na batebetinga togwa kakura again ase kirasi ke omogete igo gwake kura guteneine ase tiles na kinko baboliria abaiboli bane ba West Mugirango na gusiengima onyege ntonkere tutakeire turwanirire na abana baitu to make sure nga bali ba grade 6 ba transit guti grade 7 bali ba grade 9 ba transit guti grade 10 bali ba form 4 ba transit guti university gose college asamagisiaria abo buna korengana tuise gokora igo togo keia no nyambari wa kolire form 4 tiga to ba transit gutia batetieti university tubaire chi college ase ba gosoma skills ntubwata chi college tinyinge National Polytechnic ntubwata abwo TVET ntubwata abwo KMT ntubwata abwo to make sure nga kiro mwana onyorre skill egeko era abana igo bagosinya kunyore emirimo ekero batamanyetie emirimo bakurigia umwana ogotebi nga kurigi emirimo ende yonsi uyitari konyora mirimo ende egeko tali defined kero tu define yo mwana ogotebi nga nche onkurigi emirimo yobokanika nchene yobwalimu nchene yobo nurse nchene yobwe plumber uyinero manyeta asagucha ekogera togotebwa as management ngoyo utamanyeti asagucha uyita gosira ekogera tayari igasirete nakingo kora ko bolio umugusiyo mintonga tigatwanchane ekerondo mochumbe nyanche na inche buna nguwancha bali bande babeiro na bali bande bagocha kobo na birogo bindo byosi biriyo montaro tigakorigere esura ngabono Steve Worgali chumbe ligereria ekirogo kyo chumbe kya West Mugirango tigatwanse kurigere libuna ase serikali ya Kenya toke yo koteba nguri nyarebe tindugwatora lieta elia ne serikali ya Republic ya Kenya ne serikali yine rotoko achibango haja yogwaka chikura no korosia serikali ekeruta roseti uikoye tumie lierororo uikira ni ukugania kwa bantu bali baitu bagwaka ne bango ncheki na kintenerete January to December inche onkurigia kurwa serikali yeli moko ibango ya ino nekero twaikire li tukotogocha gwaka chikura tugocha goteberera ni buya una nche ngotebanga mose ase kero gokorwa obo MCA bakobo president ase bali twara abeiro imogoto tebinga kiro muntu tigatene na ase binta korete biakiru chikura tali muntu gwakiru chikura toise gokora igo Kenya na beko ba Singapore unatoka tebi lakini to anza koriginga imo no yo minto ne dini yane ngo Kenya itaangamia ndimo no mheshimiwa thank you so much asogocha kirenda sogokorera sensemo ya West Mugirango bono tutam kose kia wesandre na basoroire tutam abamono mapema gaki na ba soroire mumbwatisie aso mwako yotigarete tosokie budget yetu isaine egere tuchenchie esura ya constituency engaki yo cha kukuboli nga tutam tiraika bono mugundo tore na kigekora ngotebanga aigaro asesauli mumanyete nga gutuma chibesi chia magendero koru treasury go chia constituency igo chigo tomubuna HCSimi ya umateka roko gotoma chibesa nesimi ngogotebiere ngabeke pin yawo one pin egosoki chibesa kurwa treasury kogenda ebijoro byeito including West Mugirango na gusi epin ye yintu tam tutigi tubeke pin chibesa chisoke chikenyamira chia magendra yande ire chiro ye chikura chire yitera iguru Biamono mheshimiwa Steve Mugaka aibo igoro mwakili no mujumbe bwense mwebunge West Mugirango mwanchu murigerio kwanira mange na ndeno mogokona singinja mange twasangire na magendro no bokoreria sabana inchi ne batu akunera siasa kego biamono ndento tsuriga nichinga kichinde elinde tomanyemero biriga gwatebiringa ba mutinyu kabere oyo gatatu iga tokogenda mutimo koista merobiri nebe yakore kandira sensemo ya West Mugirango mwanchu murigeria na yato gwakira biamono asogo sanga na intwe mheshimiwa Karanyore chinga kinande ntochigosanga ase
ase chinga kichinde na bari batuma maborio basangana ntugwetera sesimi na nsemo ya Facebook chujumbe ne chinyinge kurenda kuba yebiro ntogo chisoma chonsi lakini togo tabambu ya mono ase ogosanga na into nchenkuru kwa Clinton Ndigi ase libagari ya Brian Achaka Felistas Kabendi na Barnabas Sondari baina kiamero gine chibichango chara senchirerengia to sabiro to arabo tukobia na wigo gendere kwegokia nemero bere gendere ta sembeo ya Nsoko TV.